Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo soy claridad para manifestar. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo vivo sin miedo a la escasez. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo bendiciones inesperadas y las acepto con facilidad. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me abro al merecimiento. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Vivo en plenitud. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo atraigo lo mejor, puedo alinearme y me lo merezco naturalmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo me transformo, puedo hacerlo y me lo merezco con amor y poder. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me siento en paz con mi historia, puedo perdonar fácilmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo con facilidad, puedo permitirlo y me lo merezco con el corazón abierto. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Tengo una vida abundante y sagrada. Puedo crearla y me la merezco porque soy amor. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo soy claridad para manifestar. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo vivo sin miedo a la escasez. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo bendiciones inesperadas y las acepto con facilidad. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me abro al merecimiento. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Vivo en plenitud.
Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo atraigo lo mejor, puedo alinearme y me lo merezco naturalmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo me transformo, puedo hacerlo y me lo merezco con amor y poder. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me siento en paz con mi historia, puedo perdonar fácilmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo con facilidad, puedo permitirlo y me lo merezco con el corazón abierto. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Tengo una vida abundante y sagrada. Puedo crearla y me la merezco porque soy amor. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo soy claridad para manifestar. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo vivo sin miedo a la escasez. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo bendiciones inesperadas y las acepto con facilidad. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me abro al merecimiento. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Vivo en plenitud. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo atraigo lo mejor, puedo alinearme y me lo merezco naturalmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo me transformo, puedo hacerlo y me lo merezco con amor y poder. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me siento en paz con mi historia, puedo perdonar fácilmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo con facilidad, puedo permitirlo y me lo merezco con el corazón abierto.
Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Tengo una vida abundante y sagrada. Puedo crearla y me la merezco porque soy amor. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo soy claridad para manifestar. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo vivo sin miedo a la escasez. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo bendiciones inesperadas y las acepto con facilidad. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me abro al merecimiento. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Vivo en plenitud. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo atraigo lo mejor, puedo alinearme y me lo merezco naturalmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Yo me transformo, puedo hacerlo y me lo merezco con amor y poder. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Me siento en paz con mi historia. Puedo perdonar fácilmente. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Recibo con facilidad, puedo permitirlo y me lo merezco con el corazón abierto. Querido merecimiento, lo siento, por favor perdóname. Gracias, te amo. Tengo una vida abundante y sagrada. Puedo crearla y me la merezco porque soy amor. Gracias por darte este momento de conexión y verdad. Recuerda que cada palabra que pronuncias es una semilla. Cuídala, siémbrala y florece desde el amor. Recuerda suscribirte al canal y darle like al video. Con amor, Paula Afirmaciones.